Rŷn ni gyd yn hoffi arbed ychydig bach o arian yma ac acw lle gallwn ni. Os ydych chi'n byw ar eich pen eich hun, os oes gennych chi deulu bach, neu os ydych chi'n ddarbodus iawn yn eich defnydd o ddŵr, gallai gosod mesurydd dŵr helpu i leihau eich bil dŵr. Mae llawer o'n cwsmeriaid eisoes wedi newid ac wedi ffeindio bod mesurydd dŵr yn gweithio iddyn nhw. Gallech arbed arian. Po leiaf o ddŵr y defnyddiwch chi, po isaf bydd eich bil. Maen nhw'n rhad ac am ddim. Cyhyd ag y gallwn ni gysylltu'r mesurydd â system blymio eich eiddo. Maen nhw'n dda i'r amgylchedd. Mae pobl a mesuryddion yn tueddu i ddefnyddio llai o ddŵr. A gallwch newid eich meddwl. Os ydych chi'n ffeindio nad ydych chi'n arbed arian, gallwch newid nôl i'ch tâl anfesuredig unrhyw bryd cyn pen dwy flynedd ar ôl i'ch mesurydd gael ei osod. Defnyddiwch ein cyfrifiannell defnydd ar-lein i weld pa effaith y gallai mesurydd dŵr ei chael ar eich bil a llenwch y ffurflen gais ar y diwedd. Ein nod yw gosod eich mesurydd cyn pen tri mis ar ôl i chi wneud y cais, a byddwn ni'n cysylltu â chi i drefnu ymweliad â'ch eiddo i drefnu'r gwaith gosod. Mae'n bosib y bydd modd i ni wneud hyn ar y diwrnod hyd yn oed. Ar ôl i ni ei osod, mae'n bwysig eich bod chi'n gwybod sut i ddarllen eich mesurydd. Mae'n hawdd. Dyma sut i fynd ati i ddarllen eich mesurydd. Paratoi. Yn gyntaf, gwnewch yn siŵr eich bod chi'n gwybod eich rhif cyfeirnod. Bydd hyn yn glir ar eich bil dŵr diweddaraf, ac ym mhle mae'ch mesurydd. Gall eich mesurydd fod y tu fewn, neu'r tu allan i'ch cartref. Os yw e tu fewn, fe ffeindiwch e fel rheol ar y bibell ddŵr lle mae'n dod i fewn i'ch eiddo. Mae hyn fel arfer wrth y stop tap mewnol, sy'n aml o dan y sinc y gegin neu wrth dŷ bach lawr llawr. Darllen eich mesurydd. Codwch y caead metel ar siambr y mesurydd dŵr. Mae'n bosib y bydd caead arall neu orchudd rhew polystyrene ar eich mesurydd. Os oes e, Bydd angen codi hwn hefyd. Sicrhewch fod y rhif cyfeirnod ar eich bil a'r un sydd ar ben y mesurydd yr un fath. A gwnewch gofnod o'r rhifau du a gwyn, ni fydd angen y rhifau coch arnom. Cyflwynwch eich darlleniad ar-lein drwy dŵrcymru.com. Dŵr Cymru, elw i Gymru.